Kadokave aphan sitame kardom pajirlo. Neli video keselam abang ajoksi selamver, laso apotsi neli se abang hoben pabi chat nangkok titi. Diya pontha neli keningje a-style sitame prekvoi ason ta do tahai je. Temena ahut pen anerlo thanpo, anerlo kethan abang ke neli asap ajur pangtang chat titi. Sitame ajo pinang ma non 10:30 something lo. Anerlo ke neli apor avedet titi, class dampo, class damte osomar atum pen lahai lo thanpo, lapen te hem vangpo, sonai raksi osomar atum aphan ako lo thanthupo. Anparke ajo chalo neli apor dodo. Laso apotsi diya pontha neli keningje sitame hoben palamso ason ta doji, hoben ke ase bari bari ta doji. Kadokave an sitame nanglitum neliphan diya pontha. Neli thangnat akethek ta ave, bonsitame neli lahai positive thoughts lapen te lahai story sitame porhi sitame neli methang jongjong sitame ning hangpik. Lasi neli mathalo nanglitum pen sitame chethanbomji pusi ning mathalo. Lasi dak keme ason an abang ke nanglitum sitame arjuponnon lapen dengponnon lapen chokche ason an abang ke nanglitum neliphan diya tha. Lapen te kadokave chokche ason an abang ke nanglitum varpon lama. Pu arju pu patet plot sitame chok, bonsitame mesen an abang ke ilitum ning chebipon nang. Neli ta mesen amonit pu neli ta chepone, bonsitame neli ta mesenji aphan sitame kebor-ipon ason ajo. Lasi kaike ilitum kopima karjulong, kopima emek pen ketheklong, lasi ilitum chemanji. Lasi ilitum e-habits, e-order dur sitame doji. Kaike emek pen kelang sitame akhengno lok kelang lapen te karjulong sitame akhengno loksi karjulong pulo tangte ilitum e-mind sitame negative dopo lapen ili sitame halason charlidundet tahai ji. Lasi ilitum kopisi keporhi nangji ma ingvai pame nangji, kopisi langji ma lata ingvai pame nangji, kopisi arjudun nangji ma lata ilitum ingvai pame nangji. Lapen te ilitum chingki chethan amonit aphan sitame komat kopi koson ma pensi ilitum matha pamesi ilitum chingki chethandun nangji lapen dodun juidun rap nangji. Pini nanglitum pen kechethanpon kangtung ison atomo si neli chethanpon chotpo. Chethanthe aphrang aphrang nanglitum aphan nang-arju ingtung. Nanglitum akai pirthe akhi kedokave lapen ajat ason an pen sitame, long an ason an pen sitame nanglitum ning cheparonglo ma? Nanglitum cheparongre, cheparong thekthelang pulo tangte ilitum do-an ason pen sitame ilitum ning cheparong thekji aphan ilitum kecharli kenangsot. Inut a-businessman lapen te inut okiri abang fisherman, alanglitum tiyek pen alam ilitum chethan nam sinang. Thanthe aphrang aphrang nanglitum aphan choningrilo, nanglitum bangso a-channel subscribe iktha lapen mesen pulo tangte nanglitum like sita pi iktha lapen te share iktha. Itum chengnam nang. Inut okiri abang alangli kora nat alangli sangjoi, thengpi arum si alangli sangjoi lapen te biri mongbom. Nanglitum biri mong nangne, bonsitame labangso okiri abang alangli cigarette mongver titi tahai ji. Lasi alangli thengpi arong arum sangjoi si alangli cigarette mongbomlo. Alangli sangbom un ahut inut businessman abang labangso atovar vanglo. Businessman abang labangso okiri abang aphan alangli arjulo. Kopilo karju ilitum langnam sinang. Bangso businessman abang labangso fisherman aphan arjulo, okiri abang aphan, kopi pusi nang dak sangjoilo pusi arjulo. Bangso okiri abang chethakdunlo, neli pini dorchit an aphan ke neli ok ri-etlo, long-etlo. Lasi non ke ne kesanglo lapen ning cheparonglo pusi okiri abang chethakdunlo. Hearing this, the rich man got angry and said, bangso businessman abang arjulonglok pen alangli ning kehang asonsi dolo. Pi pusi nang la-an sosi a-ok ridamdedetlo. Nangli dak apor kepadam tap apar ke nangli damra, nangli ok ridam rongnon pusi pulo. Lapen okiri abang chethakdunlo. Kopi choi pone ok ri-o-odet te pusi alangli chethakdunlo. Lapen businessman abang pilo kethakdun ke ilitum langnam sinang. You could catch more fishes, sell them and earn more money and buy bigger boats. Nangli lahai a-ok jor-o-non, tangka longpo, tangka do-olo pulo tangte nangli telong sitame nangli chenam unpo pusi businessman abang pulo. Fisherman abang pilo thakdun ke, what would I do then? Anke pi choipo. Neli telong namdetlo te neli pi choipo so telong ke pusi arjulo. Pilo businessman abang thakdun, la-an sosi kahar nuk adim, ok ke-ong adim, hadak an sitame nangli ok ridam longpo ke pusi businessman abang bangso fisherman aphan pulo. Fisherman mate okiri abang pilo thakdun ke, anke pi choipo pusi alangli thakdun. Kopilo businessman abang puthot puthu ke, nangli monit atum aphan sai paklemji aphan nangli dak sai toi longpo, nangli monit kaprek aphan bipon longpo pusi businessman abang pulo. Lapen te nang la-an sese tangka longpo pusi alangli pulo. Anparke businessman abang pilo chethakdun thu ke, "What would I do then? Anke pi chehoi pon?" pusi alangli puthot chethakdun thulilo. La-an sese jahaz humni humthom humpho nam utang unpo jakong dopo lapen la-an sese monit nangli bipon unpo lapen te nangliphan lahai amonit atum kam klemji aphan nangrapdunpo pusi businessman abang alangliphan pulo. Anparke fisherman abang puthot thakdunlo, anke pi chehoi pon pusi alangli pulo. Anke businessman abang pulo, anke nangli jahaz do-olo tangte monit atum nangliphan kam nangklempi abang dolo pulo tangte nangli ta neli asonpo, neli ason bahari businessman tangka maha kedo abang cheplangpo pusi businessman abang labangso okiri abang aphan pulo. Anke pi chehoi pon, neli lahai kadokave dolaplo pulo tangte neli pi chehoi pon pusi bangso okiri abang seme puthot arju thulo. You could then enjoy your life peacefully. Anparke businessman abang pulo, anke nangli kai ke nangli life ke nangli enjoy longpo ke anke pusi pulo. Lapen te pilo fisherman kipu ke ilitum langdam sinang. "What do you think I am doing right now?" Bangso okiri abang pilo puke, ante nangli pilo kematha ke non neli klembom ke. Ilitum dak chinilo je bangso okiri abang alangli arnisi aphan alangli okri-etlo. Alangli long-an pen sitame alangli ning sampiklo lapen alangli ning arongpiklo. Ante ilitum pirthe do ke ilitum ning karongsi kenangji. Ilitum jongsi tangka maha komsom pen sitame ilitum jongsi ning cheparong theklo pulo tangte kopisi ilitum kenanghelang. Keplang kebor-i pen adhek atum ke pilo ning karong avedet asonsi do. Kave ason pen sitame kechebohong tap chebohong pru hem isi angbong ason sitame do. Ilitum jongsi ilitum charli nangpo. Avedet pen sitame kosonsi ning cheparongji ma sitame ilitum charli nangpo. Ilitum keklem abang ke un-an jakong dotik ke ilitum klem nangji. Ilitum keklem chepaduk-o pen sitame ilitum avarsai me-o-edet pusitame ilitum ning chepa-oi nangne. Keklem abang ke ilitum jakong dotik ke klem nangpo. Bonsitame do-an long-an ason pen sitame ning cheparong ponbom nangji. Ador keso mate, ilitum cholong un-e ahormu aphan mathadam pen longdam un-e pen ilitum ning chepasiksak nangne. Lalo pini a-message abang ke. Nanglitum aphan juje aphrang isoni a-quote neli porhi pon ingtung lapen chethan pon ingtung, lasi pajuje aphrang neli puthot langdam thulang labangso a-quote thihek pen. Don't wait to be rich to be happy. Happiness is free. Don't wait to be rich. Keplangji aphan inghong nangne. Ning karongji aphan to be happy. Athe happiness, athe ning karong ke lake free. Akejoi pensi ilitum aphan arnam sitame nangpidetlo. Ilitum bangso feeling ilitum aphan nangpi-etlo. Ilitum happiness ning karong a-feeling ke ilitum aphan nangpi-etlo. Ilitum methangsi bangso happiness ning karong abang ke use pon thek nangpo, ning cheparong pon thek nangpo. Thot langdam thu sinang. Happiness is the new rich. Ning karong henlo akimi akeplanglo pusi pulo. Inner peace, ning kangsam ke pilo, inner peace is the new success. Arlo itum ning kangsam lata isi a-success lo, akimi a-success lo pusi pulo. Health is the new wealth. Ilitum kaike sitame pubomlo, health is wealth. Ahok. Health is wealth. Ilitum e-ok epran jongsi mephunlo pulo tangte ilitum kaike sitame ning arong plangsi ilitum do nangji. Tangka maha do-o puvoiphit sitame ilitum jongsi e-ok epran jongsi mephunphe pulo tangte ilitum pirthe dojun ning arong avedet asonsi doji. Arnam sitame ilitum aphan kenangji an ason nangpilo, iri ekeng nangpilo keklemji aphan. Ilitum aphan mesen emek nangpilo, eno nangpilo. Lasi ilitum ning arong nangji, lahai kadokave iri ekeng mephun apot ilitum Arnam aphan sitame choro nangji lapen ilitum ning cheparong nangji. Athe bangso pirthe along amek kave atum sitame dopik, anuk angthong atum sitame dopik. Lapen te ari ketekok, keng ketekok lason atum sitame dopik. Bonsitame ilitum mesen atum anke ilitum ning arongvek nangji. Kave abangke ilitum choklemnoi, ilitum cholongpo lake. Lapen te adhek atum chematha tahai, ne arje langdopik, ne jon tihek, ne jon dingpik, ne chup kekveng, dopiklo dak, lason pinak, lason pinak pu. Lasi amethang aphan sitame adhek atum ke pila cheneklet ason dodo, amethang aphan sitame, appreciate chero thekthe ason si do. Bonsitame Arnam abang ilitum aphan mistake pensi nangpinchong kali, ilitum aphan mesen pensi nangpinchonglo. Lasi ejon thihek, ejon dingpik, ebang iklun, ebang lok-up pusitame ilitum choro nangji Arnam aphan, ilitum aphan kadokave iri keng emek eno nangpamesen apot ilitum choro nangji, lapen ning cheparong pon nangji ilitum lahai kadokave kemesen along apot. Lasi pini abangke neli la-ansi neli nanglitum pen chethan lam pon chotpo. Lasi neli lamthe pading o-elo. Puthot ilitum chetong thunang, nanglitum kanghon pen nanglitum jongsi mesen pulote bangso message mesen pulo tangte nanglitum share ik tha. Lapen te la-ansi ilitum a-society angbong sitame ilitum mesen a-society pamanji aphan ilitum kadokave sitame bor-i pon. Puthot chetong thunang, kardom.